Deklarację podpisują ze strony polskiej prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda, ze strony litewskiej prezydent Republiki Litewskiej pan Gitanas Nausėda. Dziękuję panom prezydentom. Zapraszam panów prezydentów. Współpracujemy dzisiaj ze sobą bardzo ściśle, jeżeli chodzi o rozwój infrastruktury, jeżeli chodzi o budowę przestrzeni bezpieczeństwa, nie tylko tego bezpieczeństwa militarnego, tak ważnego w czasach trwającej rosyjskiej agresji na Ukrainę, trwającego hybrydowego ataku ze strony białoruskiej. Tą sferę bezpieczeństwa dzisiaj w bardzo ścisłej współpracy umacniamy. Jesteśmy razem członkami NATO, jesteśmy razem także członkami Unii, tej Unii Europejskiej. Przed chwilą podpisaliśmy dokument o współpracy, ale tylko potwierdzający nasze bliskie relacje. Dzisiaj z panem prezydentem rozpoczęliśmy dzień od forum polsko-litewskiego przemysłów obronnych. Dyskutowaliśmy na temat ich rozwoju, na temat współpracy w tym zakresie. Mówiliśmy o właśnie budowaniu systemu bezpieczeństwa tutaj w naszej części Europy, ale przede wszystkim o tym, co dla obu naszych państw jest tak ważne. Współdziałanie i jeszcze raz współdziałanie, ale również z dołączeniem naszych sąsiadów z Ukrainy, którzy mamy nadzieję staną się częścią Sojuszu Północnoatlantyckiego. Nasi sąsiedzi z Ukrainy wdrażają się w procedury natowskie poprzez właśnie także służbę w tej litewsko-polsko-ukraińskiej brygadzie. Doskonalą się, jest wymiana doświadczeń, to także dzisiaj wymiana doświadczeń, które płyną z obrony Ukrainy. Tokiais vizitais mūsų šalis ir simboliškai, ir labai veiksmingai išreiškia strateginę Lietuvos ir Lenkijos partnerystę, pabrėžia bendrus interesus ir bendrą mūsų šalies istoriją. Šiandien bendra Lenkijos Respublikos ir Lietuvos Respublikos prezidentų deklaracija mes išreiškėme pagarbą tuometinių Lenkijos karalystės ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vadovų išminčiai ir toliaregiškumai. Ši unikali tuo metu jungtinė valstybė tapo vakarų Europos forpostu, vakarų civilizacijos bastionu, dar kelis šimtmečius veiksmingai gynusiu Europą nuo agresyvių barbarų iš rytų.